What's that bright light? So it's at the start of it then, the bright light? Beth yw enw chi? Marilyn dwi. Ble ydych chi'n byw, Marilyn? Dwi'n byw yn Belper. Ble mae'r Belper? Ger Derby? Ger Derby, rhwng Derby a Matlock. Ers faint wyt ti wedi bod yn byw yn Belper? Ro'n i'n byw yn Belper ers 1986. Na, 1988. Roedd ti wedi bod yn byw yn Belper ers 1988. Ble mae dy rhieni yn byw? Mae mam a thad a chwaer byw yn Belper hefyd. Wyt ti'n gweithio? Ydw. Ble? Dwi'n gweithio yn y swyddfa yn Matlock. Pa swyddfa? Kingo Sears, swydd Derby. Pa adran? Addysg. Addysg? Swyddog gweineddol dwi. Da iawn. Wyt ti'n hoffi'r gwaith yno? Ie. Paid deud celwydd. Ble mae'r paned? Dwi eisiau paned. Just coming up. Mae drwg gen I, dwi ddim dach Saesneg. Ble mae'r paneg? Dyma. Iawn. Yn y tegell. Yn y tegell? Da iawn. Dyna ddigon dwi'n meddwl.